Gamtum mu teng lou ipi a na pang ding ham na ho ha? Kei hi gamtum mu teng le modeling lang ka thanom in, ahithei le lamkai lang ho jong chu hei gel kha u hitin. Good. Modeling lang ho, designer ti ho vel ho hi ken support ka ha bol thei jing in. Ba me, Li nang la. Ama hi ka naonu Haokhuli hi na, gollhang hon na dei dei in. Dam sunga dinga na. Ngah nalai hin ama. China a surgery kibol tai pan. Atong kem thet. Lamka khopi u changkang um ong tan, amaho dinga hung zalen na khol ni hung so a ding. Separate administration. Separate administration ni mu ding tahsan am? Tahsan bau jing in a hi. Tahsan tah tah. Ka kipan dan a hung het jing thei hi tai. Ale, gamtum mu teng lou ipi a na pang ding ham na ho ha? Kei hi gamtum mu teng le modeling lang ka thanom in, ahithei le lamkai lang ho jong chu hei gel kha u hitin. Good. Modeling lang ho, designer ti ho vel ho hi ken support ka ha bol thei jing in. Ba me, Li nang la ipi a na pan ding gamtum mu teng lou? Same, same. Same, modeling. Kei ni hi khat khat kei ha. Ale boy, kum jat ni tam? Kei hi tukum, my exact age is 21. Oh my God. Ale mipi te hetna hi neo khat na hoi dan, nang na kichei ji ham, hoi na kichei ji ham? Ya, kei hi self makeup na. Makeup ang ka ha bol nom poi. Makeup jong hi ka bol le. Sei, sei. Makeup ka bol le, kei foundation ho ka nu nom ji lou na. Natural that. Natural lang hi ka ha ji ki thoi. Ji chu makeup ha ka hoi be se lou na. Kei dam. Na pi na pa na dong ma jat nei tam? Boyfriend? Ken dong ma ka nei tam. Freedom na, life. Freedom. Single. Ale. Always. Pong neng ngai lut dan nei chana sang am na ho? Amai ka best friend na hi na. Aboi ka kihet jing sa, ka neo a pa 2019 a pa na. Kana kihet un tin. Oh. Tua Mega Talent han na pa kana participate pa kana la jing khat na chu hi in na. Ka kingailut na sang mama jing in. Amaho nao sot tah tah kana um jing in, ana neo bok. Oh. Na kei um pa ten jo khuti ma cha ba. Ale ama na mil jo na dem? Ka mil jo mong mong lou. Tua jong ka gel bol khat na. Ka pu jong si lou cha. Ka kibop nau. Ajeh chu ka lim lui ho ka vet le memory nen chang na. Amai to memories ka ha nei pen hi ti chu ka sei. Ama hi. Ajeh chu Lamka sunga dinga hi, ama hi, memories kana ha nei hon chu kei ni. Ya, kei Pong neng ka nang ka hiu na. Kei ni hin hitia hi, pan kan la hon a hon jouse hi. Kan pui hoi hon. Kan pui hoi wa, na kan kihet het ni ba ka kibop. Chanpur a hi homo association na nei vem kihet to na? Association chet chu um lou ahi vang a hi, kei ho hin group neo cha kiset va na. Vei khat in family ka ti va. Oh, oh, oh. Tua hi vang ka kikhen thang ka mu ta chu. Mi jat vel ham group a jao chu? Mi ko mi get la 11 la. Active member. Ei vang a chu, chulai la chu dei vang a, a pha thei lou jong mi loi um sau sau. Gamdang a um um tam? Nge, gamdang a um um te. Nge no en khopi sung na sunom mama jeng ven na, kin le dong hen nang sports hen nang mela hen nang ipi jong la. Ale ho, festival la ipi na ngaisang pen vem? Chavang Kut. Wow, Chavang Kut na. Nge. Alou thei lou Meitei te a sanga na. Nge, Chavang Kut hi le chu, kei ni chu pan kile jo hi jong le, ka nop jion dan dan. Kei nge, Chavang Kut hung imu kit thei den dei ven ha taun tau jong ta. Nge. Kipa me. Come on, Haokhuli, nang na hoi val tan. Ama jong na, Priyanka Chopra naonu jong. Who is your Bollywood favorite actor? Nora Fatehi. Wow, Nora Fatehi na? Nang la? Eina. Urvi. Thoibi. Urvi. Urvi. Ala pasal langa la? Pasal langa na. Hrithik Roshan, Shahid Kapoor, Ranbir Kapoor. Pasal lang ka het is Shahrukh Khan. Shahrukh Khan. Oh my God. Kei vang chu acting ho ka dei na ti pa chu. Wow, wow, Ram Charan hin sei to e. Ram Charan na ngaisang ham? Nang to na kilo. Gollhang ho da kivet leu chun, sopi te neo a fresh thet leu hon Ram Charan fans. Wow. Ram Charan na ngaisang na. Okay. I'm one of his biggest fans. Okay, me too, me too. Kei jong. Kipa me o, bye. Bye bye.